Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu tide kmopo na Psalm singi 115, den pisti marki 15 kon miti 16. Ala sma e luku fu yu nanga wan ferwakti, èn yu e gi den nyan a yuru di den abi en fanowdu. Yu e gi den moro leki san den abi fanowdu. Yu e gi ala sani di e libi san den e angri. A pisi pe un mu leri komoto na ini na a bun boskopu leki fa Lukas skrifi en gi wi, ede marki 3, a pisi di marki 11. Yohanes a dopuman taki, a sma di abi tu empi mus gi wan na a sma di no abi wan, èn a sma di abi nyan mus gi a sma di no abi. Te so fara. Wan bun dei nanga bogobogo Gado blesi.